Ahoi, täna on siis 1. juuli aasta 2020, et millest on jutt? Täna tahaks rääkida EKRE-st. Et nagu me kuulsime, Mart Helme enam EKRE esimees ei ole, et teeva, et hakkab asendama Martin Helme, et igal juhul soovin ma Martile palju õnne, edu, jõudu, jaksu, et ta ikka edasi tegutseks ja et EKRE tõuseks tõusu tähena ikka pürgiks tippu. Selline on minu lootus ja suur soov, et EKRE saaks peaministri määrata. Nii. Täna on ilm on selline muutlik. Ei saja, tuul on nagu super ilm ühesõnaga, et väga mõnus on olla. Et täna jällegi linnareis, ta on hea, saab tasuta bussiga linnas käia. See on väga tere tulnud. Et kõik on nagu väga super. Nii. Ja minul on küll selline tunne, et meie tulevik läheb veelgi paremaks järjest tänu EKRE-le, et kui toimuvad järgmised valimised, et kindlasti valime kõik ikkagi EKRE poolt, sest EKRE hoolib meist ja meie hoolime EKRE-st, nii et elu on lõpuks nagu lill, aga praegu veel on tõusud ja mõõnad, kindlat ei ole miskit, enne kui need oravad sealt, oravad ja sotsid ja keskerakond sealt eest otsast kaob. Nii et ootame, põnevad ajad on meil ees ja küll saame võidule. Siis juubeldame ja tähistame ja täname Jumalat, sest EKRE on Eesti Kristlik Rahvaerakond, et ka Jumal soosib EKRE-t, nii et kõik ilusad suve teile kõigile ja kõike kena. Ja tänan teid.